Madrasat mazé añárar forikkar Toi inore beca beci cúkuriya. Añárar Dasmikir madrasar mazé asé buli. Toi aijja añárar hañsé arekkán topic diye, kiyólla buli research gorí ba añárar Rohingya community zulum. Toi añí añárar babote onorare ekkán gorí buzái, ekkán óilde añárar koum lla buli, Rohingya community lla buli research gorí ar beci zulum. Kiyólla buli 75 bosór lóti añárar Rohingya koum ore bedordir sáte Bormar government e zulum gorer, marer, harer, añárar manúic ore rape gorer. Thík asé niki, aij forzonto añárar asé niki, añárar bisar añára no fai. Ín kiyólla buli saite gele añárar koum ore bála history ar asé niki, añárar koum or mazé zulum hoóde cis yián ore duniyar moiddé añára dahá no zai de kiyólla buli. Añára asé niki zulum koum buli, aijjó duniyar mazé táki. E duniyar mazé bout kessú zulum háiye de koum ókkol asé, kintu tará asé niki tará koum ore zulum, gulami zindigi azab, azab diyé tará zindigi ókkol goijjé. Añára aij forzonto gulami zindigi mazé haçe buli añárar moksód óibo. Añárar bái boin zedún asé, añárar elakar mazé zedún asé, edún asé niki añárattún ki guzori giyé hoóde cis yián ore monot no gorónor duara, e cis yián ore hoódde no gorónor duara, añára asé niki, añára asé niki, zulum koum táki. Arekkán hotá óilde, añárattún thaim ore somoi somoi zai, zedún endilla, 1992, endilla añárattún bout somoi Bormattún Bangladecor mazé añárattún zulum ói aizar. E dorain mazé añárattún ze zagar mazé añára zai, zen Bangladecot zai, endilla aiyí, Malaysia zai, Indonesia zai. Ze zagar mazé añára endilla asé niki Bormar sorkaror zulumor duara añárattún ettór mazé relocate gora fore. E somoi mazé añárattún ze fuziyan ókkol, e fuziyan ín asé niki, hé koumor, hé decor báca, ar asé niki culture ibáre nizor mani ané buli. Toi ínolla buli research gorí ba añárar community lla yián olla dorkar de, añárar rosom, añárar ekkán asé niki kahani, ar asé niki añára ki gorí zulum háiye de zulum ín ore, ar asé niki añárar ki nainsafi óiye de, e cis ín ore duniyar muúntu tuli dóribolla buli e research gorí ar asé niki añárar Rohingya community lla buli beci dorkar. Toi ar research hoóde yián ekkán en cis, ze cisgán niki onore sóiyi torzor mazé loi zai. Misal mazé añárar Rohingya community r uore beci international manúic ókkole, beci dec bidecor manúic ókkole research goijjé. Kintu ze dorotgán añára niki faiyí, ze zulum gán añára niki faiyí, hé zulum yián zibáye niki research paper lekí de asé, ibáye no há. Etolla buli ibáye duk hosto gán Rohingya koumore diyan, ibáye cúndor gorí duniyare hoito fare buzai no fare. Zodi añí zulum háiyi, añí zodi koumore duniyare buzai de tákile, e kahani gán añí cúndor gorí ar añí ki gorí buzai fari. Etolla buli añára zulum háiyi de, añára zodi duniyar muúntu zodi añárattún sóiyi zulum keéngorí háiyi, añára keéngorí no háiyi, yián zodi añárattún buzá fore de tákile, añárar koumottú research gorí manúic ókkol beci beci ki gora foribo, gora foribo. Etolla buli añárar koumolla buli ar asé niki añárar youth ókkolla buli añárar har uggwá elomdar bái ókkolla buli research gorí ar beci bhag. Kiyólla buli añí ekkán gura gura example di. E research gura hondilla dorkar ni, añár life or mazé hondilla buli ibáye mane ki goijjé de, mane hoi, yián mazé onora buzí fariba. Zette añí Bangladecor mazé aigí goi, e somoi mazé añí uggwá asé niki, uggwá middle school fori de lok uggwá, ar lega fora fori de lok uggwá. Zette asé niki, añáttu ene dóronor bade añí ene Bangladecor mazé 10 class complete goijjí. Gorónor bade mone gorí de, añáre kiyólla buli zulum goijjé. Añí dóro de Bormat óilde uggwá insan. Añí dóro de insan, añáre kiyólla zulum goijjé. Ettór mazé añár dóra mazé yián asé, yián cúde ettór asé na, añáre Rohingya de kiyólla buli añáre zulum goijjé. Ettór mazé añí bái bidar motto. Añáttu illa hom hom fottíkkan decor mazé asé. Zen Amerikar mazé 95% ólla bidini óiye, 5% cúde mane musolman de. Ítara zodi zulum, genocide no gore, zulum no gore. Bangladecor mazé 85% musolman ókkol asé, 15% oinno dormo ókkol manúic ókkol asé. E 85% de o 15% de zulum no gore. Kiyólla goijjé de buli, ettór mazé añí tuwai no fai, kiyólla buli añáre zulum goijjé de. Te bade asé niki, Allah asé niki, raham goijjé, mastor Kazi Nazrul Islam asé niki, añárar zindigi mazé bade asé niki, Rohingya Academic Institution hoóde yián ore ibe establish. Yián mazé añárar bade asé niki, añí Bormar kahani hondilla accíl de, Rohingyattún Bormar mazé hondilla ehemiyot accíl de, Rohingyattún hondilla mane culture, mane rosom ókkol accíl de, Ar kiyólla buli añára zulum háiye de, kiyólla buli zulum háiye de, edún sualor juab ókkol ín añí ki gorí félaiyi, añí bútore fai félaiyi. Zodi añí zodi e research ibá zodi no gorí ar zodi boi táktam buli, aijjó añí cúdu añár bútore sual yián loi boi táktam buli, cúdu añí Rohingya de tolla buli añáre ki goijjé de, zulum goijjé de. Añáre Rohingya buli de tolla buli zulum goijjé de, añáre body laci soba buli añáre ki goijjé, zulum ókkol goijjé. E ciz añára to zai no hoóde tákile Arkan fattór accíl, hono húkumot goijjé. Ar de asé niki añára kosóm hondilla accíl, añára hon koum accílam, añára hottú accílam. Añárar de asé niki hon hon bái ókkole, hon hon manúic ókkole, hon hon de asé alom ókkole Arkanor mazé de asé niki kanun ókkol banaiyé, hone de asé niki Arkanor húkumot goijjé. E ciz ínore zaito mone hoóde tákile añára to research gorí no fari. E ciz ín zana sára añárar fisóttu uçí aiyé de bái boin ókkol, buzí no fari. Ínore de asé niki añárattú zodi sóiyi Rohingyar mani buzá foribó de, añárar de asé niki rosom diyan asé, añárar history diyan asé, yián ekka rokom. Etolla buli añára duniyar muúntu añárar bisar faibolla buli are, añárar rosom házina tolla buli are, añárar kahani, añárar de asé niki kahani ókkol házina tolla buli are, e research gorí dorkari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.